sinn elo haut hei zu Schengen an ech hunn Rendez-vous mat dem Gaby fir eng Visite guidée hei ze maachen. Moie Carole, wéi geet et? Gutt. Majo, Gaby ass mäin Numm an ech wäert iech haut e bësselchen Schengen erklären an och Europa. Jo, ech hu schonn d'Princesse Marie-Astrid Europa gesinn, d'Schëff wat nees zu Schengen ass, endlech. An dësem Schëff ass de 14 Juni 1985 den Traité vu Schengen ënnerschriwwe ginn. An zwar waren dat 5 Länner am Ufank, déi de Schengener Traité ënnerschriwwen hunn. An Dir gesitt och do d'Foto mat deene 5 verschiddene Länner oder Représentanten. Wat ganz speziell ass, ass, dass déi 5 Herrschaften do Staatssekretäre waren. Dat ware keng Ministeren, dat ware keng Presidenten. War hinne vläicht och net bewosst, wéi wichteg dass déi Ënnerschrëft war, déi se, déi se gemaach hunn. An déi Zäit huet vläicht nach net jiddereen dru geduecht, dass dann dat, dee Schengen-Accord effektiv och an där Form ëmgesat gëtt, wéi en elo säit 40 Joer och ëmgesat gouf. Ganz genee. Den Här Goebbels, deen huet eng Kéier gesot, Wa mäi Chef gewosst hätt, dass Schengen esou e grousse Succès ging ginn, dann hätt hie ganz gäre seng Ënnerschrëft hei ënnert dëse Facsimilé gesat. Da géinge mer erausgoen bei d'Fändelen, déi wollt ech Iech awer onbedéngt weisen. Déi meescht déi wäert der kennen, e puer vläicht net. Mee mir sinn och net hei fir elo Fändelen ze léieren. Mee ech wäert Iech vläicht bei deem engen oder bei deem anere vläicht eng kleng Explikatioun ginn a vläicht eppes erzielen, wat der nach net wësst. Hei gesitt der de Schwäizer Fändel. Wat ass besonnesch hei um Schwäizer Fändel? Majo, deen huet effektiv e bëssen eng aner Form wéi déi aner. Huet e bëssen eng aner Form, en ass esou quadratesch, praktesch gutt, gell? Ja, wéi mer d'Schwäizer d'Schwäizer kennen, kennen esou, absolut. Normalerweis ass e Fändel rechteckeg, hei ass e lo quadratesch. Am Fong ginn et op der Welt just zwee Fändelen, déi quadratesch sinn. Kënnt der iech virstellen, wat den zweete Fändel ass? Net direkt, nee. Net direkt, huet eppes mat der Schwäiz ze dinn. Dat ass de Vatikan, Vatikanstad. Also just déi zwee, ech soen, komm, wéinst der Schwäizer Gard, ne? Also déi zwee, just déi zwee hunn e quadratesche Fändel op dëser Welt. An dann hu mer hei och e ganz speziellt Monument, wou mer d'Stären hunn a wou och op all Stären nach eppes ganz Spezifesches drop ass. Zum Beispill dat hei, fannt Dir selwer eraus, wat dat fir e Land kéint sinn? Aus dem Schengeraum. Dat ass Holland. Absolut. Jo, ech hunn hei de Schung gesinn. Absolut, majo dat ass déi, dee Schung, deen hëlzene Schung, deen Holland huet. Natierlech d'Tulpen an dann och de Cannabis. D'Land do uewe, kënnt der iech virstellen, wat dat wier? Ah, Spuenien? Jo, richteg, absolut. Mee ech weisen iech awer natierlech och Lëtzebuerg. Kuckt eng Kéier hei. Sou gëtt am Fong Lëtzebuerg representéiert, oder den Architekt huet sech dat esou virgestallt. Zum enge mat der Gëlle Fra, déi jo ganz wichteg ass, d'Kathedral, mir hunn d'Fatima hei vu Wolz, mir hunn eis eis Schäfchen natierlech vun der Schueberfouer, d'Land wéi et ass vun der Kiermes an natierlech dann och eis Wäinriewen hei. Genau, an esou huet den Architekt sech Lëtzebuerg virgestallt. Uewe sinn am Fong jo nach sou Plaze fräi, ob dat dann soll wuel och heescht, de Schengeraum ass u sech oppen och fir och nach weiderer opzehuelen. Jo, dat ass richteg. Et sinn och do déi zwee lescht, déi komm sinn, dat ass eng Kéier Bulgarien a Rumänien. Do gesitt Der, dat war virdrunner e Lach, lo ass dat zou mat Bulgarien a mat Rumänien. Ech géing Iech dann nach de Musée weisen, dee jo eréischt d'lescht Joer, de 14 Juni 2025, opgaangen ass. Den ass ganz renovéiert. Lescht Joers war eise 40. Anniversaire vu Schengen a mir kruten dat alles elo schéin nei digital gemeet. Hei déi Kaart, déi ass besonnesch interessant, well op där Kaart gesitt der elo mol, welch Länner dass an der EU sinn, zum Beispill Irland an Zypern, déi sinn an der EU, mee déi hunn awer net de Schengener Traité ënnerschriwwen. Irland ass wéinst Nordirland, well mer de Problem hunn nach ëmmer mat de Grenzen zu dem Kinnekräich vun England. An Zypern wéinst der Türkei. An Zypern ganz genau wéinst der Türkei, well déi getrennt sinn. Ënnen ass et griichesch an uewen ass et türkesch. Dir gesitt hei awer och déi 4 Länner, d'Schwäiz, Liechtenstein, Norwegen an Island, déi net an der EU sinn, an der Europäescher Unioun, mee si hunn awer den Traité vu Schengen ënnerschriwwen. Dat heescht, an déi 4 Länner kënnt der och einfach areesen, ouni kontrolléiert ze ginn. Maja, mir sinn um Enn vun eiser Visitt. Ech hoffen. hoffen, Dir hutt e bësselchen eppes verhalen vun deem, wat ech gezielt hunn. Jo, villmools Merci. Et war eng ganz, ganz flott Visitt an ech mengen, ech hunn eppes bäigeléiert, Saachen, déi ech vläicht virdrun och nach net wousst an och e bësse méi am Detail. Schengen, Europa, d'Wichtegkeet, d'Symbolik och vu Schengen. An ech freeë mech och fir weider erëmzekommen, vläicht lo mat nach engem anere Bléck op Schengen. Absolut, gären. An e ganz grousse Merci och. Merci fir Är Aarbecht hei. Villmools Merci Iech och.